Pamiarsa, sasampun makarya pratima miwah ngamecikang wangunan ring Pura Desa lan Pura Puseh Sri Bupati kapuputang, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara pamelaspasan nemoning rahina Saniscara Paing menail sane lintang. Pamelaspasan pratima miwah wangunan puniki kamargiang ring Pura Desa lan Puseh Sri Bupati, Desa Adat Sri Bupati, Desa Cau Belayu, Tabanan. Bendesa Adat Sri Bupati I Ketut Dirga nlatarang ring sajeroning pamargin upacara pamelaspasan puniki, mawinan ring kawentenan pratima miwah pralingga Ida Betara, saha makatah kawentenan wewangunan ring Pura Desa lan Pura Puseh Desa Adat Sri Bupati sampun sida kapuputang. Upacara melaspas inucap matetujon antuk ngresikang saha nyuciang sajeroning srana wiadin wangunan anyar ring niskala sadurung pungkuran pacang kaanggen ring pamargin karya. Upacara pamelaspasan kadulurin antuk ngamargiang menem pedagingan saking panglingsir Puri Belayu, I Gusti Ngurah Wiranjaya. Upacara pamelaspasan taler kapuput olih Ida Pedanda Gede Singarasa Manuaba saking Griya Babakan. Ketut Dirga nyobiahang prabea indik ngaryanin pratima miwah pawangunan ring Pura Desa lan Pura Puseh, Desa Adat Sri Bupati, masumber saking dana BKK, Pemerintah Provinsi Bali. Pamargin puniki sampun ngawit kamargiang daweg Agustus 2019. Tiosan punika indik prabea upakara kakantenang ngantos telung benang yuta rupiah sane masumber saking urunan krama Desa Adat Sri Bupati olih kawentenan tigang banjar adat, inggih punika Banjar Sri Bupati, Banjar Padangaling miwah Banjar Babakan, antuk 300 KK wiadin 169 pamesuan. Malarapan pamargin upacara pamelaspasan puniki, Bendesa Desa Adat Sri Bupati Ketut Dirga mapangarsa majeng krama Desa Adat Sri Bupati antuk prasida nincapang rasa sagilik saguluk sabayantaka pantaraning krama taler sida ngamanggihin karahajengan majeng soang-soang angga utawi samian krama Desa Adat Sri Bupati. Pamlapas kadi mangkin niki maduluran antuk tiosan saking urunan warga desa adat riki ring Desa Adat Sri Bupati, naler kadagingan antuk wantuan BKK saking provinsi, ne sanget banget buatan titiang, nika wantah anggen titiang nyangkepang inggian wewangunan. Wewangunan ring sajeroning sakadi mangkin niki sane kaplapas wantah Parhyangan Ida, Samyangan Ida ring Puseh, naler linggih Ida Ratu Ketut Petung, naler Waragan Suci, lan pralinggan Ida Betara ketiga ring Bale Agung, ring Puseh, naler ring desa. Nah, inggian upacara raris kajangkepan antuk urunan saking krama desa. Dumugi antuk pamargi kadi sapuniki, Ida Betara ledang ngicen banyak duit riki ring, napi wastane, khusus ring Desa Adat Sri Bupati, Ida Betara ngicen karahajengan malarapan antuk srada baktine mangda sida nincapang srada bakti ring Ida Betara. Inggian ring dudonan karya nyatur, ring Pura Desa lan Pura Puseh Desa Adat Sri Bupati sampun kamargiang daweg tanggal 15 Oktober, malarapan antuk ngaryanin catur saking Ida Pedanda Istri Griya Gede Babakan, sane taler kamiletin olih samian krama istri Desa Adat Sri Bupati. Raris ring tanggal 17 Oktober kamargiang upacara ngias olih sekaa truna Desa Adat Sri Bupati. Ring rahina Sukra tanggal 18 Oktober 2019, kamargiang mendak pratima ring Griya Gede Babakan. Selanturnyane ring rahina Caniscara tanggal 19 Oktober, kamargiang upacara melaspas. Nemonin rahina Redite tanggal 20 Oktober 2019, Ida Betara jagi kairing melasti nuju ka Segara Batu Bolong. Raris puncak karya pacang kamargiang ring rahina Anggarakasih tanggal 22 Oktober 2019, rahinane benjang. Joka Andika, Bali TV.